Musidɓe heɗitiiɓe men senngore kumpite, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma. Onon fof ɓe ngureeji mon yalla taw ɗum. E nde alarbaare ɗo ñande 31 lewru mars, on accay hakke men humpitan ko fewndi ko e nder ndi leydi men. E kono ko adii kon taw men ñogganay en ɗe toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpite men mi anndina yo wonde ma e nokkuure Dabula hannde murtardu ñallu waɗude sabu ko ñaalen konde waɗa comme préfet e Dabula. Murtardu e jokkitano e nokkuure e Sigiri sabu mettu ɓernde ɗayneede ko ɓe wondi kon. E senngo kañum Nzérékoré haray ton ko sabu yeeyugo bireedi wa 4000 e poliisi ñallu nanngude kañum yeeyayɓe bireedi. E toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtoyde ɗee ɗoo ko waaweten wontude ɗe senngo ɗe kumpite men fay men wi'a on ko saɗi mon. Haray ko Aliou Bazen ko adii kon taw miɗo weltanaade client ɓe am ɓen fof kala ko ɓe woniri e nder aduna o. Haray miɗo inna vous tous, vous êtes bienvenus, c'est Aliou Bazen Koloma. Haray mi anndinay on miɗo addi ɗo bazenji labaaɗi, bazenji fotuɗi e bazenji kadi ɗi mo kala faalete, parce que hiɗon anndi haray leydi men ndi Laggine hino wuli seeɗa. Haray non mi addi non bazenji wonduɗi e clim. Haray ko nouveauté ji, ko nouveau promotion. Haray mi anndinay on kadi bazenji Aliou Bazen ɗin haray ko 100% coton. Haray himo addani en bazen Koloma ɗo ndaaren. Bazenji wonɗi 100% coton. Et puis couleur ji très rare ji kadi, kala couleur mo faalaɗon e bazen on, on heɓay so on hooti ka Aliou Bazen Koloma. Ndaaren, ndaaren no ɗi labira. Ɗiɗo kadi mo addani en ɗo kadi bazenji à motif. Ɗiɗo non kadi motif ji ko wonɗi 100% coton. Wonaa de sifa wonaa ɗi yeeyde ɗin haa ko poore ji ɗi e watisi. Ɗiɗo ko 100% coton. Kala non haray faalaɗo on waawi seenaade Koloma marché ɗo, on tigi hiya bazenji ɗin. Ndaarane lan ɗiɗo kadi. Oɗo ko bazen 100% coton. 100% coton, a hino ɗi. Kala couleur kadi mo faalaɗo mi anndina on no woodi. O yiɗo hinɗo bleu ciel on, a hinɗo vert pomme on. Oɗo couleur mi anndaa honno mo innete. Oɗo kadi mi anndaa honno mo innete, kono himo laba. O hino oɗo kadi, oɗo sa hibbi goɗɗum e muɗum a waawi fittude. Mi holla on ɗon kadi seeɗa yi on. Hara kadi na soodugol tun ngiru ndun e nder ngeeka. Mi wayno innde ɗiɗo, c'est très spécial, ndaare ɗo. O yi'i, mi waɗani. Ko ɗum ɓenta Aliou Bazen, ko gorko mo defata seeɗa, si mo defi fof waaway heɓude. Ok, e ko hikkitata ɗon kadi, ɗum ɗo kadi mi anndinay on, ɗiɗo kadi c'est en clim. A hino ɗi, ɗiɗo kadi c'est en clim. O yino ɗi labira, ça c'est en clim. Jooni non wano ɗiɗo sa ɓornike ɗi, hara besoin naaki nde fof no ɓira lakkere, hara ala anndude ɗum. Aliou Bazen, mo weltani ko himo inna on kadi vous tous, vous êtes bienvenus, hara fenno kala waɗi promotion. Aliou Bazen Koloma. Hara no yimɓe ɓen aɗondirde ɗi kadi. Mi torike on, mi jeeji on hittineede haa nde ɗi lannata. Aliou Bazen ko gorko mo defata seeɗa, so defi yona e fop. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗo wo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro téléphone maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Humpital. E fay men wi'a on ko saɗi mon ko tuuli, e ko accitoto sayji mon ɗin fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon, e ko adii kon taw ɗo yo men arde e leydi Lagine ndi e yaha e wano e leydi e takko men ɗo e leydi Côte d'Ivoire. Mi anndina on kañum o wonunooɗo lanɗo kiɗɗo Laurent Gbagbo woni e kañum suudu mawnu ndu e suudu adunayankoore e kañum e ñaawooje ɗen e woni ko newni fii accutugol kañum Laurent Gbagbo. Ay ɓawto non hollugol maɓɓe ɓe yurnitike tefoore nde e senngo kañum ko jokkiranoo kon wano waru hooreeji heewuɗi immanagol siwilɓe Côte d'Ivoire e saa'i fewndo ko wote waɗuno hakkunde makko e Alassane Ouattara. Haray ɓe ndaari ɓe tawi o mara bonnereeji e nder mum. Hay si tawi woni ɓe fawino mo kaso e hitaande 2019, haray ko ndun suudu ñaawirdu wooturu woni ko arti kadi holli wondema haray ɓe ittiti e kañum nden fawande nde ɓe fawnoo mo e senngo kañum nokkuure nde haray gila nde ma hannde ɓe newni fii accutugol mo. Wano non kadi o wonunooɗo takko makko e Charles Blé Goudé woni e tawaaɓe e kañum kadi e acciteteeɓe ɓe e senngo kañum e nokkuure nde. Kumpital. Fayma e senngo ɗe kumpiite men sengi wiɗon arten ka leydi Lagine. E mi anndina on wonndema haray e ngal ɗo kañum kadi Alpha Condé woni ko feññini ko sabu honɗum woni ko so o waɗi troisième mandat walla men inna e laamu e tataɓu wo e senngo kañum konnguɗi makko ɗi e kañum e yewtereeji ɗi holli ɗin. O holli wonndema wo ko sabu ko tawi kon Cellou Dalein e Sidya Touré wo ko ɓe ɗiɗo ko yimɓe ɓe tawooɓe hari hino tammbitino Général Lansana Conté e wonnugol e kañum e nguu laamu walla sansugol e sariyaaji fii no ɓooyira e nguu laamu maa ɗum wona e nguu laamu haa Alla waɗa ko saati ko wo tawno wo hay gooto o yi'aali waawoowo mo lontaade e nder leydi ndi. Wo si tawii non ko ɓee ɗoo ɗiɗo tun woni e ko nguu laamu fewtuno, o tawno o wakkilaaki accudugol Cellou Dalein e Sidya Touré nguu laamu e leydi Gine. Wo ko ɗum no tawa e ko woni sabu haa o waɗi laamu e tataɓu. Haray non wo Cellou Dalein e Sidya Touré wo ko ɗum ɗon tun woni o jaɓaali ɗin piiji ɗon ɗiɗo, yo ɓen ɗon ɗiɗo e yo ardu e leydi Lagine ndi. Sabande ma wo ɓe no tawa e bonnuɓe leydi ndin fota gilande ma laamu Lansana Conté haa kanko ka o ƴettunoo ɗon laamu e 2010. Haray no e yi'ande makko nden, ɓee ɗoo ɗiɗo waawataa nawrugol leydi Lagine ndi yeeso. Haray ko ɗum waɗi si tawi himo jogitii laamu ngu, ɓayti haray ɗoo e ko ɗum wi'etee wo ɓe yiltiti e baa, haray ɗoo ko yo laamu duuɓi 6 o fuɗɗitoo kadi nde wootere. On tuma non wo haray ɗoo e ɗum, ɓe yi'ii ko hombo woni ko waawotoo mo lontaade fii ardagol leydi e Lagine. Kumpital. E fayma e senngo ɗe kumpite men sen iwi ɗo mi anndinay on wano hankin kañum Alpha Condé suɓino e kañum préfet ɓe, e nder ɓen préfet ɓe wano kañum Dabola no tawano e suɓanaaɗo préfet, ɗum ko ñalen kon nden woni ko suɓa fii wonugo préfet Dabola. Haray non hannde subaka on yonu tun kañum jamaa Dabola on yalti ka hoore laawi sunni pine, tappi pooti, tappi paani ñalli e kañum e yimugol e hoyna wano kañum ñaalen kondi. Haray non e wi'a maɓɓe wo ñaalen accaano ka ɓe yiitida, wo ñaalen ko huuwi kon Dabola ɓe faalaaka laamu ñaalen konde e nokkuure nden ton. Haray non hiɗon anndi e saa'i goo ñaalen wonuno hooreejo e nokkuure Dabola e wi'a murtuɗo goo walla tawaaɗo e ɓee yimɓe yaltunooɓe e hoore ɗii laawi, wo wano hitaande 2007, 2008, wo ñaalen alaa ko geraano Dabola. Yeeyugol teerenji, wo ko ñaalen yeeyi maakiti maɓɓe on. Wo ñaalen motooji heewuɗi ɗi Dabola jeyno, wo ƴettuno ɗi o addi ɗi maamu. Wo hara le himo anndi wonaa kanko woni ko jeyi ɗi. Wo keyeeji Dabola ɗin fow o ƴettuno kanko tun o halori. Wo haray hikka on ɓe faalaaka ñaalen Dabola. Ɓe holli non wondema ɓe tori Alpha Condé yiltitagol e nde suɓannde makko. Ɓayti wo si ñaalen Condé yehii tawi ɓe Dabola, ɓe huuway ko luttete filleede. Haray ɗoo yo ɓe huuwoyde ko kañum Alpha Condé sikkaano kamɓe Dabola ɓe huuway, ɓe torike mo yo yiltito e ngol konngol makko fii ma suɓitagol goɗɗo goo. Kumpital. E fayma e senngo ɗe kumpite men se iwi ɗo murtaduuji ɗi e nokkuure e kañum kadi Sigiri ɗum hannde e ñalluno waɗude. Haray non ɓee sukaaɓe haa jooni no holli ko sabu e kañum mettu ɓernde ko ɓe wondi ko e batte fodaariiji lanɗo leydi ndin ɗin ko Professeur Alpha Condé e takko ko ɗee wote waɗayno wi'ugol wondema yo ɓe suɓito mo, o fodii ɓe, o waɗanay ɓe kala ko ɓe faalaa e ko wi'etee kon ngurndan moƴƴuɗan. Haray ko tippude ɗum woni ko tawata ɓe yi'aali haa jooni fodaari ko kañum Alpha Condé wonunoo ko fodunooɓe kon. Hannde non ɓe ñallu sunnude pine e hoore laawi ɗin, ɓe waɗi baaraasiiji otooje heewaali jinndude hannde e nokkuure Sigiri. Kumpital. Sen iwi ɗon en aray wano Manjana. Manjana kan hiɓe e nder satteende moolanaande e nder kulol, ɗum ko sabu guyaale ko fewndi e nokkuure nden e sunnu cuuɗi ko fewndi e nokkuure nden. Haray e nokkuure Manjana jooni ko honɗum woɓɓe woni waɗude? Ɓe accay haa tumbere jemma ɓe ara ɓe jaɓɓina cuuɗi yimɓe ɓen. Haray ɗum no tawa e ko maapini ɓe e nokkuure nden ton. Haray no tawaaɓe goo walla e tampinaaɓe goo hino tawa wano e kañum kadi vice e maire on e nokkuure e kañum Manjana nden ton, e Ramata e Jallo, ko kamɓe woni maire jo ɗimmo on e sengo kañum commune e Manjana on. Haray ɓe holli wondema e sengo seeditagol maɓɓe wo jemmaare wooduno woɓɓe arɓe huɓɓini e suudu e maɓɓe ndun, wo tawi taaniraaɓe maɓɓe ɓen no waali ɗo, wo ko kawtalɓe maɓɓe ɓen hay ninge yiite no jalba ka nder feneetirji, wo ko ɗum waɗi si tawi ɓen fayɓe ɗon heddanooki e nokkuure nde. Wo ko woni Jooni tun fayɓe ɓe yaltinano, kono ndun suudu ɗon, ɗun ɗon kan sumuno. Ɗon kadi feƴƴi woodi galle goo kadi sunnaaɗe tawata ɗon kadi hari fayɓe njeego no waali. E ɗon kañun kadi e wi'a wano Fodé e Dura Traoré, e kamɓe ko kamɓe woni mawɓe e iwruɓe wano e nokkuure e kañun kadi Kurusa. Wo haray ɗon kadi ko barki Alla e wakkilaare jamaa waɗi si ɓen fayɓe ɗon kadi heddanooki e nden nokkuure ɗon. Haray non ɓe anndaali ko homɓe woni sunnude ɗii cuuɗi. Ko woni tun cuuɗi heewuɗi sunnaama e ndee nokkuure maɓɓe. Ko woni haa jooni ɓe yiitaali laawol non ko homɓe woni sunnude. Maa ɗun wujjugol daabeeji kadi ɗun no waawi tabutude e nokkuure maɓɓe nde. Haray fewndo ɗoo ni kamɓe hiɓe e nder kulol sabande ma ɓe waaloto e nokkuure nde. Kono haray ɓe huli taɓe finu ɓe tawa e kañun kadi yiite huɓɓinanooma e hoore maɓɓe, maa ta goɗɗo maayo kadi e nder ɗun ɗon. Ɓayti haa jooni ɓe waɗii tefoore kono ɓe ronku heɓude jurol laaɓungol e fii oo sunno e cuuɗi. Kumpital. E senngo ɗee kumpiite men, sen iwii ɗon en aray Zérékoré. Zérékoré kañum yantinayo e nokkuure nden ɗon, préfet on noddutuno kañum yeeyooɓe bireedi e ngal kadi. Fii yo ɓe wonu ka hoore taabal, ɓe jokkitoo yewtereeji maɓɓe, fii yo ɓe wonu huunde wootere e fii no oo bireedi yeeyiree. Haray ko e batte ɗun woni ko kañum juɗayɓe bireedi nootanooka e nootanooki e noddaandu kañum oo préfetjo. Haray non tippude e kañum tikkere kanko préfet Zérékoré ko wondunoo kon, ko honɗun woni ko waɗi o immino poliisi hannde, o wi'i kala mo ɓe yi'i no yeeya bireedi wa 4000 francs e nokkuure Zérékoré yo ɓe nanngu on. Haray ko yoni e kañum e yimɓe e 10 hannde e woni e kañum yeeyooɓe bireedi nanngaaɓe e nokkuure nden ton. Tawata haray ɓe e wi'a maɓɓe wo hari no yeeyude bireedi wa 4000, haray ko tikkere ɗun waɗi haa si tawii e ɓe nanngi ɓen ɗon. Ɓe non juɗayɓe bireedi e nokkuure Zérékoré no holli wonndema ɓe fokkintinde kamɓe kadi ko wi'etee mettu ɓernde maɓɓe, gilande ma e ñannde e 1 lewru avril e nokkuure nden ɗon. Ɗun ko sabu anngal e nantondira maɓɓe. Mi anndintinay on kañum préfet Zérékoré no wi'i bireedi war si yeeyete Zérékoré ko 2500. Kumpital. E fahimay sengo kumpite ɗe woni e nder lowre ɗon aren Kankan, haray ɓe holli wondema grève ji maɓɓe ɗi walla hollugo mettu ɓernde maɓɓe on ɗon. E ko yowitii fii bireedi on ɗun ɗon haray lanni jooni. Ɓe woni huunde wootere kamɓe e yeesooɓe maɓɓe, ɓe waawi faltondirde. Jooni bireedi wa ko yeeyetenoo 2000 maa 2500, haray ɗun jooni ko 3000 francs wona e yeeyeede. Haray ɓe woni huunde wootere kamɓe kan e sengo kañum e nokkuure nden. Ɓeydagol coggu o farin ɓado ka lewru suumayee ɗoo, ɗun no tawa e ko woni sabu coggu bireedi ɓeydaade. Kumpital. Fahimma e sengo e kañum kadi e ɗee kumpiite men sen iwi ɗo men antinay on wonde ma haray e kañum kadi e sengo e nokkeeli men ɗi e ɓeyduru gandal e walla e ɓeyduru faamu woni e ko waɗa e nder e leydi e Lagine ndi. Haray ko nde fedde adunayankoore wi'eteende OIM woni ko mooɓindiri sukaaɓe heewɓe waɗani ɓe e ɓeyduru e gandal. Haray ɗun non hino fewti e wano e kañum kadi ko haanani kon neɗɗanke woni ko ɓe waɗani ɓe e ɓeyduru e gandal. Haray ɗun no tawa e kañum kadi e cippirooji maɓɓe ko fewti e wano e kañum haɓugol e njagguuji e ko feƴƴata e leyɗeele goɗɗe. Haray tippude e ɗun kañum OIM hino hoolori faamu kañum ɓee sukaaɓe waɗanaaɓe ɓeyduru gandal e nder leydi e Lagine. Kumpital. Ka gayneten ɗoo hannde on, o mi antinay on wondema ɓado ka lewru suumayee ndun hewtii ɗoo, haray yimɓe heewɓe no fottude e satteendiiji sabu coggu e ɗii ñaameteeji ɓeydike ɓuri kadi ka woowi ɗoo. Yo on anndi ɓooyaali hari mi holluno on cogguuli ɗin waawi ɓeydaade, haray kadi ka fewndunoo on saa'i ɗon, ɓe holli wondema ɓurtii kadi. Sabu nde e saaku fari e saa'i hari ɓe wiino yeeyeede 300 000 francs, men humpitike saaku fari no woodi wonuɓe yeeyde haa 400 000 francs. Haray kay saakuuji maaro no woodi wonuɓe yeeyde telema 350 000 haa 400 000 francs. Hino woodi e bireedi ko wona yeeyeede nokkeeli goo 3000 francs haa hewta woɓɓe e 4000 francs. Nebbanture ɓeydike, nebbantiga ɓeydike, wo hay coggu kembu walla lanɗan e takku e jakatu e ñamaku ko wona kon e moƴƴineede kamen coggeeli ɗi haray waawi ɓeydaade e sengo kañum nokkeeli e heewuɗi. Kumpital. Hannde o men daroto ɗoo e sengo ɗee kumpite men, men arta e ɗee toɓɓe men e mawɗe. E senngo ɗe kumpite men mi anndinay on sukaaɓe heewɓe woni ko ñalli waɗude hannde murtardu e nokkuure Dabula sabu suɓeede ñalen konde wonugo préfet nokkuure e Dabula. Fayma e ɗi murtarduuji mi anndinay on Sigiri e kañum kadi murtardu ñallu waɗude sabannde ma sukaaɓe ɓe no wondi e tikkere e ko yowitii haldi fotti hakkundeeji maɓɓe e Alpha Condé. E nokkuure Zérékoré, poliisi kan ñallu nanngude kañum yeeyayɓe bireedi, ɗum ko sabu hiɓe yeeyi bireediwal 4000 francs e Guinéen. E toɓɓe goo kañum kadi tawtuno ɗee ɗoo ko waawɗen wontudude e mum e senngo ɗe kumpite men. Mi weltan on fota kippo technique on, Mukta Burwal Ba, Amadou Diallo, Umu Julde Ba, on piti on, si mbo yowo muyi en saa'iiji goo. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Haray ko Aliou Bazen ko adi kon taw miɗo weltanaade client ɓen ɓen fof kala ko ɓe woniri e nder aduna o. Haray miɗo inna vous tous, vous êtes bienvenus, c'est Aliou Bazen Koloma. Haray mi anndinay on miɗo addi ɗo bazenji labaaɗi, bazenji fotuɗi e bazenji kadi ɗi mo kala faalete, parce que hiɗon anndi haray leydi men ndi Laggine hino wuli seeɗa. Haray non mi addi non bazenji wonduɗi e clim. Haray ko nouveauté ji, ko nouveau création. Haray mi anndinay on kadi bazenji Aliou Bazen ɗin haray ko 100% coton. Haray himo addani en bazen Koloma ɗo, ndaaren. Bazen jooni ɗi 100% coton. Et puis couleur ji très rare ji kadi, kala couleur mo faalaɗon. Mo faalaɗon e bazen on, on heɓay so on hewtii ka Aliou Bazen Koloma. Ndaaren, ndaaren no ɗi labira. Ɗii ɗoo kadi mo addani en ɗoo kadi bazen ji à motif. Ɗii ɗoo non kadi motif ji ko wonɗi 100% coton. Wonaa de sifa wonaa ɗi yeeyde ɗin haa ko poore ji ɗe watisi. Ɗii ɗoo ko 100% coton. Kala non haray faalaɗo on waawi seenaade Koloma marché ɗo, on tigi hiya bazen ji ɗin. Ndaarane lan ɗii ɗoo kadi. Oɗo ko bazen 100% coton. 100% coton, a hino ɗi. Kala couleur kadi mo faalaɗo mi anndinay on no woodi. O yiɗo hino ɗo bleu ciel on, a hino ɗo vert pomme on. Oɗo couleur mi anndaa honno mo innete. Oɗo kadi mi anndaa honno mo innete, kono himo laba. O hino oɗo kadi, oɗo sa hibbi goɗɗum e muɗum a waawi fittude. Mi holla on ɗon kadi seeɗa yi on. Hara kadi na soodugol tun ngiru ndun e nder ngeeka. Mi wawi noon innde ɗiɗo, c'est très spécial, ndaare ɗo. O yi'i, mi waɗani. Ko ɗum ɓenta Aliou Bazen, ko gorko mo defata seeɗa. Si mo defi fof waawa heɓude. Ok, e ko hikkitata ɗon kadi, ɗum ɗo kadi mi anndinay on. Ɗiɗo kadi c'est en clim. A hino ɗi, ɗiɗo kadi c'est en clim. O yino ɗi labira, ça c'est en clim. Jooni non wano ɗiɗo sa ɓornike ɗi, hara besoin naaki nde fof no ɓira lakkere, hara ala anndude ɗum. Aliou Bazen, mo weltani ko himo inna on kadi vous tous, vous êtes bienvenus, hara fenno kala waɗi promotion. Aliou Bazen Koloma. Hara no yimɓe ɓen aɗondirde ɗi kadi. Mi torike on, mi jeeji on hittineede haa nde ɗi lannata. Aliou Bazen ko gorko mo defata seeɗa, so defi yona e fof.